kutau hisipi a Sihova e ika i teu masiva ne whakatokoto au he ngahi toa wha o kulau muko muka ne taki au ki he ngahi vai whakanonga koho kulau malie o kune whakafoki taki au he ngahi halama oni oni uhinga e kohono hua whape huone pani lolo hokulu pea o kufonu mahua hua e kuipu ta e topili mai a elelei mo e alo ofa i hoku ngahi a hokotoa pea koe kunofo i he whale o Sihova e whaipe o lau i kuonga Neungo e te alu pe i he telea o kumalu aki ai amate hei kai teu ma na wahe ki hakovi he kokoe pe o kuta feohi